Hej allihopa! Välkommen till Minimumkanal. Idag ska vi titta på några fantastiska enplanshusdesiner i storleken 7 gånger 8 meter. Dessa CMA-hus är perfekta för dem som vill ha ett kompakt och funktionellt hem utan att kompromissa med stilen. Vi kommer att titta på olika planlösningar, designer och tips för att maximera utrymmet i dessa charmiga CMA-hus. Så om du letar efter inspiration för ditt nästa hem, se till att kolla in den här videon. Daha az inşaat süresi, tek katlı evler, çok katlı evlere göre daha hızlı inşa edilir. Bu, daha kısa sürede yeni evinize taşınabileceğiniz anlamına gelir. Daha düşük maliyet, tek katlı evler, çok katlı evlere göre daha az malzeme ve işçilik gerektirir. Bu, daha düşük bir inşaat maliyeti anlamına gelir. Daha kolay erişim, tek katlı evlerde, merdiven çıkmak zorunda kalmadan tüm odalara kolayca erişebilirsiniz. Bu, özellikle yaşlılar veya küçük çocuklar için önemli bir avantajdır. Daha fazla esneklik, tek katlı evlerde, odaların düzenini daha esnek bir şekilde planlayabilirsiniz. Bu, yaşam tarzınıza ve ihtiyaçlarınıza göre daha uygun bir ev tasarımı yaratmanıza olanak tanır. Daha fazla dogal ışık, tek katlı evlerde, tüm odalara daha fazla dogal ışık girebilir. Bu, daha aydınlık ve ferah bir yaşam alanı yaratır. Daha büyük arsa alanı, tek katlı evler, çok katlı evlere göre daha fazla arsa alanı gerektirir. Bu, özellikle şehir merkezlerinde veya arsa fiyatları yüksek olan bölgelerde bir dezavantaj olabilir. Daha az gizlilik, tek katlı evlerde, komşularınızla daha az gizliliğiniz olabilir. Özellikle bahçeniz veya terasınız komşularınızın evlerine yakın ise, bu bir sorun olabilir. Daha az depolama alanı, tek katlı evlerde, çok katlı evlere göre daha az depolama alanı olabilir. Bu, eşyalarınızı saklamak için daha yaratıcı çözümler bulmanız gerekebileceği anlamına gelir. Daha az enerji verimliliği, tek katlı evlerde, çok katlı evlere göre daha fazla dış duvar yüzeyi bulunur. Bu, daha fazla ısı kaybına ve daha yüksek enerji faturalarına neden olabilir. Tek katlı evlerin artıları ve eksileri, kişisel ihtiyaçlarınıza ve yaşam tarzınıza bağlı olarak değişebilir. Tek katlı bir ev sizin için doğru seçim olup olmadığına karar vermeden önce, tüm faktörleri dikkatlice değerlendirmeniz önemlidir. This floor plan is the most common for 7 by 8 meter large house. It is simple and efficient, and it provides plenty of space for all the necessary rooms. In a rectangular floor plan, the living room, kitchen, and dining room are usually placed at one end of the house, while the bedrooms and bathrooms are placed at the other end. Denne formade planlösningen är ett bra alternativ för hus som ligger på en sluttande tomt. Denne formade formen går det möjligt att skapa en uteplats eller en trädgård på den skilda sidan av huset. En format planlösning placeras vanligtvis vardagsrummet och köket i den ena vingen av huset, medan sovrummen och badrummen placeras i den andra vingen. Den uformade planlösningen är ett bra alternativ för hus som har en stor tomt. Den uformade formen går det möjligt att skapa en stor uteplats eller en trädgård i mitten av huset. En uformat planlösning placeras vanligtvis vardagsrummet och köket i den ena vingen av huset, medan sovrummen och badrummen placeras i den andra vingen. This house has a rectangular layout with two bedrooms, one bathroom, a living room, a kitchen, and a garage. The garage is located at one end of the house, while the bedrooms and bathroom are located at the other end. The living room and kitchen are located in the middle of the house. This house has an unlaced layout with three bedrooms, two bathrooms, a living room, a kitchen, and a porch. The porch is located on the sheltered side of the house. The living room and kitchen are located in one wing of the house, while the bedrooms and bathrooms are located in the other wing. This house has a U-shaped layout with 4 bedrooms, 3 bathrooms, a living room, a kitchen, and a pool. The pool is located in the middle of the house.
The living room and kitchen are located in one wing of the house, while the bedrooms and bathrooms are located in the other wing. That finns många olika planlösningsalternativ for 7 by 8 meter stora hus. Den bästa planlösningen för dik beror på dina individuella behov och önskemål. Om du inte är säker på vilken planlösning som är rätt för dik, kan du prata med en arkitekt eller en husbyggare. Det kan hjälpa dig att välja en planlösning som passar dina behov och din budget.